Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte Subway Surf oynayacağız. Hepimizin bildiği bir oyun. Yine de tanıtımını yapalım arkadaşlar. Hepinize merhaba. Yine söylüyorum. Arkadaşlar bu oyunu gördüğünüz gibi yazıda demin yükledim. Yeni yani. 50 saniye olmadı yükleyeli. Şimdi başlayalım. 2 yıldır oynamadığım bir oyunu acaba şimdi nasıl oynayacağım arkadaşlar. Bakalım hadi. Oyun yüklendi. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Başladı. Oyunu da bekletmeden açtım. Biliyoruz lan. Deli uyuz oldum ya. Niye gösteriyorsun? Biliyoruz oyunu. Şimdi şuradan basalım gidelim. Arkadaşlar bu oyunu fazla sevmediğinizi ya da sevdiğinizi bilmiyorum. O yüzden belki kısa bir şey olur. Nereden bileyim artık yorumlarda yazarsanız arkadaşlar. Belki sevmediğiniz bir oyundur. Belki sevdiğiniz bir oyundur. Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ki ona göre güzel oynayalım. Kararlı bir biçimde oynayalım. Arkadaşlar oradaki şeyi alamadık ya. Lan. Abi o neydi, gözünü seveyim. Arkadaşlar ya bir dakika arkadaşlar. Ben şuradan bir tane adam alayım hemen. Burada bildiğiniz gibi bunu alayım. Beriden beri bunun kokusu yoktu. Çok güzel bir oyuncak. Arkadaşlar ben bir şuraya bakayım da. Buradan herhalde normal adam alabiliyorduk. Evet arkadaşlar doğru. Burada da anahtarımız var. Burada da bir tane normal parasız bir kaykayımız var arkadaşlar. Yanında da hediye kaykayımız var. Arkadaşlar buralarda bir yerde bir tane adam. Bu ne lan? Gıcı. Arkadaşlar fazla sıkılmadan biz bir başlayalım. Yakalayamaz ki. Oha. Arkadaşlar bu aynı anda olan ikinci videomuz olacak ya. Şimdi bilmiyorum. Yani anladık ki işte. Şimdi bir saat önce filan bir video göndermiştim arkadaşlar ben. O video hala belki kalıyordur. Kaldı mı kalmadı mı da bilmiyorum. Oldu mu yani, yüklendi mi YouTube'a? Onu bilmiyorum şu an. Onu merak ettim ya. Arkadaşlar
Ben şuradan birazcık Kralımız bizim artık 300 TL'miz bile mi yok ya? benim hem Neyse. böyle Boş verin. hem böyle güzel. Arkadaşlar önceki videomu eğer izlemediyseniz izleyin. Dino Hunter diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Bak Amerika. Çok güzel bir video bu. Güzeldi ama birkaç kere ölmüştüm. Hatta bir videoda daha çekmiştim de. Şimdi video dışı oynuyorum. Yanımda kuzenim var. Kardeşim de var. Kardeşim de 3 yaşında olduğu için fazla ses yapıyorlar. O yüzden videoyu çekemedim arkadaşlar. Çekmiştim ama kayıttan silmek zorunda kaldım. Onun için Traffic Ranger'dı. Eğer oynamıyorsanız hemen yükleyin. Benden size tavsiye arkadaşlar. Benden de tavsiye değil. Şimdi 5-10 dakikalık oynuyoruz arkadaşlar videolara. Niye böyle oynuyoruz? Çünkü daha ikinci video arkadaşlar. Şikayet etmeyin. Eğer ederseniz de yani söyleyeyim şimdiden ben de. Daha ikinci video. Yallah diyerek hemen nasıl çekelim biz? Onu bir söyleyin yani. Çekemeyiz. Arkadaşlar o yüzden bir şey diyemiyorum yani. Neyse. Ya yine çok konuştum yani. Neyse. Arkadaşlar eğer yani bir şeyler yapmak istiyorsanız benim kanalımı izleyin. Sık sık video gelecektir. İzlemenizi tavsiye ederim. Güzel videolar çekeceğim. Şimdi yeni oyunlar indiriyorum. Çünkü kanalımı bugün açtım. Ve bir günlük bir kanal olacak. Videoları da şu anda gece çekiyorum. Evet gece çekiyor. Şu anda uyuyacak. Yani bilmiyorum. O yüzden konuşmak da istemiyorum. Dediğimi duydun mu? Şu anda gece uyuyacak dedim. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş? O 8 dakika olmuş bile. 12-13 dakika yapıp bırakacağım arkadaşlar. Çünkü 3-4 video yapacağım bu gecede. Yüklemelerimi her zaman yapacağım. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Geçen bölümde söylediğim gibi Dino Hunter yani Dino Hunter bölümünü izlemediyseniz izleyin. O bölümde Oyun Portal, Rodinya, Sarpatilla, Metemello yani Easter Gamers TV bu kanalları söyleyecektim. Ama Oyun Portal'la Sarpatilla'yı söyledim sadece galiba. Evet Arkadaşlar bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. bakmalısınız. Yani abone olmanızı tavsiye ederim. Çok güzel videolar var. Bugün GTA gelmişti herhalde. Bugün hatta herhalde GTA gelmişti. Çok güzeldi. Bu konuşmadan asla uyuyamaz. Arkadaşlar biz bir şöyle arkadaşlar söylediğim kanallara mutlaka abone olun.
Şimdi bir ağlama sesleri duyuyoruz. Kardeşim Lego'ya bastı, o yüzden ağladı. Neyse arkadaşlar, fazla yine öyle konuşmaya başlamayalım. Arkadaşlar ben bu videoyu şu anda tabletten çekiyorum. Yani PlayStation 4 falan değil. Umarım onlara da geçeceğiz. Geçmeyi de çok istiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Arkadaşım Enesgil'de herhalde vardı. Bilgisayardan Assassin çekebiliriz yani. Onu söyleyeyim. Ama bayağı bir süre gerekli arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin bile ölmedim. Parmağımı da öyle yapmadım. Oyunda deli lag var herhalde. Bug var. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Deli şekilde bug var. Neyse. Arkadaşlar şimdi haberim olsun ve bay bay. lan Orfen seni döveceğim, bekle video bitsin. Arkadaşlar şu anda sinirden ölüyorum. Bu kuzen var ya, kuzen. Deli etti beni, deli. Neyse arkadaşlar. Bu polis beni deli ediyor ya. Oğlum yetişemeyeceksin işte. Ya bir de şuradan kurdele damlıyor ya. O bir deli ediyor ya. Neyse arkadaşlar. Böyle güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım da devam edebilirim. Şimdi videoda biliyorum herhalde çok kesilmeler oldu. Kesilmelerin sebebi ne söyleyeyim mi? Bazı sorunlar. Yani deli sorunlar vardı arkadaşlar. Yani bunu yorumlarda sorarsanız cevap bile veremeyebilirim. O durumda. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.